Ruang tamu dari kayu jati. Kayu ukiran di pohon palem. Cuman kamu si jantung hati. Bikin aku kepikiran siang dan malam. Gua kalah sama kecil. مرحبا يا الحسيني، مرحبا مرحبا. Berhenti. Eh bang, ini ada apa rombongan pagi-pagi begini bikin berisik, bikin ribut di dalam sini? Emang mau nggak tahu ini hari ayah punya juragan lagi ada acara. Oh, jadi pagi-pagi hari banget abang punya juragan lagi ada acara, bang? Eh bang, ini hari ayah punya juragan lagi ada acara yang namanya Bang Hadi yang orangnya gantengnya selebar awak. Waduh, maksudnya abang bagaimana? Kalau kata juragan saya bilang rumah gedongan tuh rumah cendane, pagarnya kawat dikira besi. Maksudnya? Ayah gak mau tahu di rombongan dari mana mau kemana. Eh kalau masuk kampung sini kudu permisi. Ini kampung apa namanya? Kemayoran. Jadi kalau masuk kampung Kemayoran sini kudu permisi. Kudu permisi. Bang, sebelumnya maafin ayah bang, kalau kedatangan tuan bude ayah sama nyak babenya beserta rombongan kurang berkenan maupun kagak ngenakin di hati abang dan saudara-saudara semuanya. Maksudnya? Sebagai orang muslim ayah awali kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, emang bener umpame rumah gedongan pagernya kawat ude bareng tentu pintunya berkayu jati. Maksudnya? Ini tuan bude ayah Bang Febrian ame nyak babenya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Apa dikata? Gua datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Ayah tanya nih siapa nama juragan? Bang Febrian. Hah? Bang Febrian. Tukang koran. Lu jangan budek lagi. Siapa? Febrian. Bang Febrian. Nah, Hei Bang Febrian. Yang mana sih ini bukan orangnya? ini cetakannya. Cetakannya. Hei Bang Febrian. Kalau makan buah kenari abang jangan telan ame biji-bijinya. Maksud abang? Kalau emang Bang Febrian udah dia datang kemari, ayah jadi pengen tahu apa hajat. Pantes abang mareh-mareh brek-brekan lantaran belum tahu apa maksud dan tujuan Bang Febrian datang kemari. Eh gimana gua mau tahu? Gua nungguin lama banget sampai kejemur. Mau ngapain kemari? Mau ngapain? Iya. Bagaimana Bang Febrian dia mau telan itu buah kenari kalau Iya. bijinya aja udah berduri-duri. Maksudnya? Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di mari, kaget nantinya Bang Febrian namanya babinya dia datang kemari. Lantaran perempuan. Jelas. Perempuan yang mana? Namanya siapa Bang? Suma Oktavianingsih. Siapa Yuda? Suma. Pesuma. Benar. Lu bilangin nama Bang Febrian. Kenapa Bang? Yang namanya Suma banyak. Nyak, gua lagi berenang namanya Suma juga. Ada berapa banyaknya? Ada 5. Mau Bang 5-5-nya? Gas. Gas. Gas, gas, gas juga. Dia mah kagak mau 5-5-nya. Yang mau babanya. Iya aja lagi. Siapa? Posuma. Posuma. Anaknya siapa? Binti Sukambari. Posuma. Benar. Anak juragan gua. Jelas. Yang orangnya pinter ngaji pulen demplon. Iya. Gua tanya juragan gua dulu. Ah, boleh Bang Panji. Juragan, ini hari pagi hari ada anak muda datang kemari katanya lantaran Neng Suma. Bukannya Neng Suma udah saya panjerin. Iya. Apa lu main panjerin aja? Kemarin 200. Maknya langsung uang muda. Emang cuma-cuma emang ke pasar Jumat beli lemari, tapi sayang rusak daun pintunya. Maksud abang? Cuma-cuma emang Febrian udah niat datang kemari, tapi sayang Neng Suma udah gua yang punya. Waduh. Iya. Rumah, udah abang yang punya. Nantinya nih, Bang Febrian nikahnya sama siapa? Lu kawin sama janda belakang. Enak anak ketiga. Iya. Paket. Sepaket lagi udah buntutnya. Sama janda emang. Ya mah gak mau. Yang mau sama janda no dia no. Emang di kampung sini masih banyak janda? Banyak. Itu gimana modelnya? No janda tuh banyak no. Banyak sekali banyak. Cuma pada tisu. Jejer. Iya. Bang. Kalau emang beli lemari rusak daun pintunya, ambil kuncinya buru-buru nih Bang Febrian yang benerin. Maksudnya? Biar kata di kampung sini, Neng Suma udah abang yang punya. Kalau Bang Febrian demen, siapa yang bisa ngalang-ngalangin? Oh, jadi Bang Febrian ini hari berkeras. Kalau untuk jantung hatinya, urusan perawan pantang buat dia. Mundur lagi. Urusan perawan Bang Febrian pantang mundur. Paling pantang. Kalau urusan nenek-nenek yang di belakang. Ada nenek-nenek. ya. Iya, ya. Senyum-senyum aja. Apalagi bang tukang sekuteng main layang-layang putus benang lewat segini. Maksud abang? Daripada Bang Febrian datang dia nggak kesampean, mendingan angkat kaki dari sini. Jadi Bang Febrian suruh angkat kaki. Angkat kaki. Syaratnya angkat kaki. Iya. Oh, maaf, Bang, syaratnya gampang angkat kaki. Kayak murid di sini siapa aja. Kata abang barusan syaratnya angkat kaki. Pulang. Pulang. Iya. Bang, bagaimana Bang Febrian dia mau nyampe ke Cikini? Iya. Kalau lewat di Jalan Senayan, Bang Febrian gak bakal angkat kaki dari tempat sini sebelum niat dan tujuan jadi kenyataan. Keras dia. Ini hari keras. Ini hari masih sengke juga. Urusan perempuan Bang Febrian ini. Masih berkeras. Perjaka tulen paling berkeras. Perjaka tulen dari mana modelnya begitu? Cintanya buat Neng Suma seorang. Gue juga tahu. Gue juga cinta, gue juga banyak di sini. Itu, gue tahu mantan lu. Itu bukan mantan gua. Itu Lesti. Lesti kan sayur. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksud abang? Ini hari gua punya palang pintu kagak ngizin abang masuk kecuali abang penuhin lu syaratnya. Wah, jadi kalau nak dapetin Neng Suma kudu pakai syarat. Bang jangan kata dapetin Neng Suma, tukang cuci masak di sininya kudu pakai syarat. Bagaimana syaratnya? Minimal lulusan D3. Tuh, apa itu yang dimaksud D3? D3. Iya. Dilihat diraba diterawang. Itu mah bukan syarat kemauan lu. Bang, baru tiba lulusan D3. Nih, Bang Febrian. Nyapa? Dia lulusan S3. Oh, S3 yang kuliah. Sayang setia selamanya, bener Bang? Sayang setia selamanya ngeliat janda matanya begini-begini. Kelilipan PA. Bang, kalau emang tuh ikan betutu mati ditusuk, abang kudu cerita biar orang pada tahu. Iya. Jangan kata di Kemayoran sini syaratnya palang pintu, palang kereta. Bang Febrian jadi tahu. Waduh, Bang Febrian masih makin sakti aja. 3 bulan di Banten, Ji. Pasti belajar silat. Nyasar. Belajar silat kali. Jangan pada ketawa. Dia mau musuh kita. Bang, lain dulu lain sekarang orang tua cari menantu. Bang, Pasang kuping biar terang, nih lu hadapin gua punya jawara satu persatu. mana kupingnya? Pegang. Biar saya yang mau jual. Oke, siap. Lama-lama gua erosi ini. Gua ganti. Bibir gua nggak bisa ngomong emosi. Mau contoh. Hei! Febrian! Hoi. Kata gua jamaah jamaah jamaah. Lu bilangin sama Bang Febrian biar tegas. Kenapa, Bang? Kagak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Wah, keras banget. Iya, Mantan pacar. Mantan majikan. Bang kebun rumahnya. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang duduk lihat kali Semanan. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, sedikit gua buka permainan. Eh, awas di belakang. Jangan di belakang. Dulu, dulu. Lu kata gua ondel-ondel dibilangin. Lu mau gua belum di kuping biar temu aja yang maju. Bukan gua lagi mampang. Jangan banyak-banyak. Kalau mau banyak nonton di Trans 7. Acara apa Trans 7? Acara si bola. Gua kan begini kecil-kecil kasih bola. Bocah hilang. Apa lagi? Belum bisa. Silat. Bang, kalau begitu ikan bawal bisa dikali abang jual terpaksa ayo beli. Maksudnya? Tentang seawan-awan ayo hitungin 1001. Berapa banyak di kampung Kemayoran? Sini abang punya jagoan nih. Jawara Bang Febrian yang bakal hadapin satu persatu. Nih, mana? Nih. Weh. Bukan jurus, bukan ngopi. Unjuk jurus. Iya. Bener. Apa dah? Mau buka jurus kan? Itu gue mau buka jurus. Ya, ngapain? Oh, pasti mau ngeluarin buku nih. Buku pasti buku sama Ya, lagi pulpen syuting, nih. Bu. Nih, nih. Lagi syuting. Syuting langsung jadi. Iya, syuting langsung. Wah. Nah. Apa pindah? Setuju. Yang budaya Betawi itu kan ya. Nggak kelihatan habis ngapain. Kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Awas bang, gua pengen masuk. Pengen masuk. Emang lu siapa? Sekarang gue pengen tanya lu kemari, gue rombongan banyak banget. Mau ngapain? Mau nganterin Tuan Raja, Bang. Nganterin Tuan Raja? Iya. Nganterin kemana? Duduk di bangku persalinan. Ah, permainan. Pelaminan. Maaf, Bang, bibir gue lagi sariaman. Sariawan. Dari tadi gue salah mulu ya. Oh, jadi lu pengen duduk di bangku pelaminan? Ya, Eh, lu bilang sama Tuan Raja, beli buah jangan. Cakep. Lanjutin dah. Lu kasih tahu sama Tuan Raja, Ya. beli buah jangan yang busuk. Artinya, Buah gue ini buat menantu. cakep. Kalau emang lu kepengen masuk, lu ini gue yang jadi palang pintu. Berani? Berani dah. Aduh, gue lupa lagi. Iya. Ada monyet nyari kutu. Nyari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan gagal main palang pintu. Bang, banyak jadi tahu. Wih. Bener. Eh, kain basah di atas besi. Ya. Kain batik punya perempuan. Ya. Gak usah banyak-banyak basi. Coba lu tunjukin, lu punya kemampuan. Hilang lagi aja. Udah sini pegangin. Nah, tunjukin lu punya kemampuan. Ngopi gua, habis ngopi. Dan gua aja lu. Iya. Apa-apaan? Gerak dikit mah cukup ngomong banyak. Bocah kurus semakin ketembang. Kau punya jurus, sabar aja tuh. Eh penonton. Oi. Eh penonton. Oi. Berdoa ketimpa lu. Cakep. Ya, tetap Pak. Maksudnya? Kalau menjawab jangan malu-malu. Pakai duit kondang aja gua nggak apa-apa. Nih, dari ibu nih. Maaf ya, Dek. Lu kok yang ngambil ngomong. Bentar dilemparin lagi. Ya, jalan jurus. Sep. Musik. Kemarin jurus sekarang main golong. Nah, nih, mari tunjukin kemampuan. Berhenti dulu. Gua penuh gocap ya. Aduh. Mainan kali ini. Terus tenis. Ada duit. Kalau main golok jatuh sih jatuh, gue tahu cuman ada duit main comot. Dia ada duitnya. Udah jadi begitu doang. Eh baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang bisa berantem, ayo kita buktiin siapa yang bakal menang. Begini lawan gua. Oh, bang, bang. Ah, bang, andai kata hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Gua lihat pengantin nangis aja, lantaran gua kayak bintang film. Bukan. Ini mah luar kadut, luar keket. Ah. Katanya gendut, keteknya lengket. Restoran ya. Cemut. Hina gua aja lu. Ai. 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 Aduh. Roma-romanya kenceng juga pukulannya, Bang. Aduh. Perlu gua cobain ini, Bang. Lawan. Lawan nih. Iya. Kata gua, lawannya gede mulu. Oh, siapa emang ada yang gede-gede? Katanya gendut. Terus? Banyak gak gendut. Ini kemana gua? Ya udah, ayo begitu warna hitam-hitam. Jangan baik bacot, ayo kita berantem. Eh, Dia kakinya ada matanya kali nih. Tahu aja ada duitnya. Ya. Gak ada kok, ini gak ada settingan. Instan. Enggak, emang udah biasa. Minggu depan insya Allah. Ada ibu. Iya. Emosian kecil-kecil. Tuh, berapa kali? Pantun. Dia lihat aja ada duitnya. Kan jawara gede mah kakinya panjang, apa lu mulut kan? Ayo pulang. Awas. Kalau lu bisa nyalain gua, Gua kaget beneran. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Galak-galak amat ya orangnya. Ada lagi? Iya tenang. Ada lagi? Udah cukup kan? Aduh lu, gua pegang mic ini bingung ini gua. Kagak juga mic juga. Udah rapi. Ah, Ada lagi kakek? tar dulu bang. Kenapa bang? Masih ada aku di sini. Siapa nih? Aku aja. Orang Betawi ngomongnya ae. Gua ente, kenapa jadi aku? Kagak bintang seneron. Gua tahu lu pemain sinetron yang pemain GGS. Oh, ganteng-ganteng serigala. Gendut-gendut sialan. Kesini ah. Lu ngapain kemarin juragan lu? Mau ngapain? Iya. Dia pengen akad nikah, duduk di bangku pelaminan bagaikan raja dan putri bersanding berdua. Mau duduk pelaminan? Kelas. Apa sih ayah-ayah aja? Hei, Neng. Itu apa? Ya ditolak ya. Orang dikasih daun doang. Bunganya nyusul. Orang mah kalau begini, tahu gua liatin gua di posisi. Gua yang berantem aja jadi gua duit gua. Udah jangan rame-rame. Ini hari saweran, kalau belum satu tas gua belum udah. Buset. Banyak amat. Biarin. Buka tas pulang nih. Yang kaya-kayaan nyari. Nih. Gua kalau urus, tuh. Alhamdulillah 50.000. Kita doain yang barusan nyawer mudah-mudahan panjang umur. Amin. Dimurahkan rezekinya. Amin. Mudahkan segala urusannya. Amin. Doain Bang Febrian beserta keluarga, semua juragan juga. Lu mau ngapain sih di sini? Suruh lagi dong. Ah, Ini warnanya apa? biru Nah, ini duitnya. 50.000. Ambil. Jangan rame-rame. Kenapa? Udah kepanasan gua. Biarin. Mau ngapain kemari? Mau ngapain? Iya. Dibilang pengen akad nikah lu budak. Akad nikah sama siapa? Itu sama yang sama. Suma. Suma. Suma ini Suma namanya. Bukan. Mana? Di dalam. Mon. Lu kalau nyari cewek begini nggak? Mana ya? Ruang tamu dari kayu jati. Cakep. Kayu ukiran di pohon palem. Cakep. Cuman kamu sejantung hati. Bikin aku kepikiran siang dan malam. Gua kalah sama kecil. Jangan banyak rame, jangan banyak cerita. Apa? Terakhir kali gua bilang sama lu Bang Biji, gua pasang dadu pukul tong tong kayu jernih. Iya. Ini hari dua jago mau dia dulu boleh tepuk tangan biar rame. Wah. Woi. Aduh, malah berisik banget sih lu. Tanggung doang. Enak lagu. Hah? Lagu apaan lu mau? Ganti lagunya. Lagu apaan? Lagunya Nissa Sabyan. Yang begini nih. Temen gua mana sih? Pegang handphone gua nih, ntar bini gua nelfon lagi. Terusin ini hari. Jangan pengen ngeluarin terus. Bang Febrian. Jangan tengah-tengah aja. Jadi Bang Febrian mau duduk di pelaminan. Yakin mau duduk di pelaminan? Udah yakin dari lubuk hati yang paling dalam? Beneran? Oh, tidak bisa. Di house sebut tahu tidak. Apaan tuh lu bahasa? Bahasa Mandarin. Jelek bener. Oh nggak bisa. Oh nggak bisa. Dia mah enak dapat perawan. Nih di Kemayoran banyak orang Jawa. Lu bisa bahasa Jawa nggak? Oh pakai bahasa Jawa. Kelas. Hei, Mas Febrian. Sampean sing wani mlebu ning ngene pelaminan bangkone tak hancuri. Ya, gua lu bahasa Jawa. Bahasa Sunda. Pakai bahasa Sunda. Jelas. Sok eta teh kadieun AA Febrian. Sok eta teh kadieun ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu. Ini kagak ada yang utuh. Oh bahasa apa? Sumatera juga jadi gua mah. Bahasa Padang. Bahasa Padang? Ye. Oh, baiklah. Saya nak mudo. Sabana leiko sabana leyuna dundana. Dipilih ha. Dipilih. Kaos lengan panjang 30.000 lengan panjang maliang ha. Ayo. Madura coba. Tata iya dah iya. Teh sate lah iya, tak celuru sampean. Oh, dengan pamean. Hah? Ya, gila. Bukan mau ketek ya, dia mau ketek ya. Lu apa dikata mau ketek? Juragan, ini mumpung saya belum jatuh kan, jangan bengong aja kan. Tenda mah gampang kan juga bayar. Ini mumpung saya belum jatuh, urusan mau diterusin jangan. Lanjut. Lanjutin. Juragan bilang lanjutin, amplopnya tambahin. Lu ngantongin duit aja ya. Gua yang ngap-ngapan dia ngantongin duit. Ya, gua jongkok. Oh, udah jongkok. Coba ya anak injaknya pakai sendal, gua kagak. Makrukut kampung seru di pohon buni di dalam goa. Aturan gua takut jadi berani. Nih lantaran dia calon bini gua. Minta dipoto. Calon bini gua. Orang main tarik aja. Apa? Lu lagi bunting di rumah. Jangan ngomongin bini ya. Ayo. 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 Orang berantem. Bawa pulang. Gua bawa pulang bencana buat gua. Kalau dia gua pulang gua redo ikhlas. Jangan-jangan mungkinnya bohongan nih rambutnya. Beneran PA. Tahu lu? Bang, yang abang nikahin bukan anak kucing, bener nggak gitu? Enggak, maksudnya anak manusia yang dari kecil sampai gede dikasih sayang sama orang tuanya, dikasih pendidikan agama sama orang tuanya, siap ganti pendidikan agama, siap jaga dunia akhirat. Ya. Bismillah diawali, maju dua langkah dengan kaki kanan. Cukup, lawan bang. Beneran sih. Lu kecil-kecil galak banget. Jadi bagaimana ini bang, bambu hijau dibikin galak, anak sawangan mati ditusuk. Jago-jago abang udah pada kalah. Apa yang itu tuan muda bang Febren udah dibolehin masuk? Entar dulu bang. Ada. Kan abang tahu, buat dulu yang dikerok-kerokin ada delman kagak brode. Syarat pertama ada peduli, tapi masih ada syarat yang Apa lagi syarat yang Bang ngelawat pakai baju hitam jalan yang jauh lewat keranjing. Maksudnya? Gua pengen abang jangan cuma bisa berantem, gua pengen dengar abang bisa ngaji. Syarat kedua aku bisa ngaji. Iya, pengantin suruh ngaji no. Bang Jun, ini yang mulanya haji banyak perawan minta di hari bertahun-tahun. Ini tuan muda aye. Bang Febri yang pintar mengaji lagu si kayaknya bakal dibawain. اللهم صل وسلم وبارك وسلم أجمعين. صلوا على سيدنا ومولانا محمد. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر.